Tiprajak buri khoroksa yakni mobile khowitlangjamani yaklo purbo thanao FIR khayna thangoni phiaba FIR yasakya karise kwbangma podrepot kokthai hamya khuk hamya sawi bengai jaka abono karibo dress jumjagyano chwla borok ngino bri yak rombui yakcha khayei podrepot hamya rokni kok silchaka aboni bagui o phun kamajanai sikli khoroksa belenok khak khamjagui mukdri klaijak tamoni bagui amsuk tiprajak iba tiprasarokni hingke pulisa thanao phamje case yasak jagya tam bagui abo saboni jayani bagui tafon saimiyako sono marin kha nan min main problem tamo angke KFC part time job khayo ke ani to 9:45 jora duty pai dressing khay ang room phaimase angke room phai mani angke chla bak nei bike bai phai ani gana o bhatcha bathage ani mobile segit lang thangka angke ang oroni sikok ni kiri ke khari phaiga angke buri masa chla masa scooty bai phai bani borok bisai phai gana tamong khani sungo angke ani mobile segit lang thangka angke borok sawo kan jini kloko kadi rufri nai ni song ke angkawi phaiga phai iko gasir poti ke purbo thana biskang ke motor stand no sopai oro tongnai rong no singka o bike biang digi thang ni singmani borok saimaya biang thangka saimali ani ho ke no sawo purbo ko pochim thana o thangai FIR khagi nai ke o borok bihik busai na anot lang thangka pochim thana o thangai aro jeng FIR khani thangmani aro police rok sawo purbo thanao se FIR ma khainai oro khaimaya hi sawo ke borok ani o de mobile tlangjannai ni number simi nar gai borok jongno oro thangi ni saka ke o buri bai dibu sairok ano rumo tuni simi klangai borok taisa thangpai khanogo ke ang o je ani baragana tongnai dara ganesh no saka ke bo phai akon hindi hingke mnai angko purbo thanao thangi FIR khayane hne saka bo ke jong khaimani phai oro kaisa police tongo bini kuno dress bukuri out dress obo angke ano sungo nung boro ni sungo angke ang saka KFC part time khayo ang ni angke ni mobile koita koma ani sao angke 10 ta 15 20 rogo no koma kha telang thangka bo ni samase nung 10:30 ta purbo motor stand sa thangi kabui tongi bele nung kabui oro ni taisa scooty kawi nung thangpai bela sa boro ni mobile koma nei sungo hai ang mobile kama jagani jung abono refri aro jaga sogi uni samase bo sao oro ajailia phaji sana jaga kere okhodi hi sao keni ni yak phunuk di ni joto no borok nglai om ke yak phunuk di ni ani yak te khayo ose obo omo case ya o oino case se ni sao ke o je ani loge phainai no bo nung ni ingko problem klai nam chung ke nung ta phagi bini loge nung bomo ha ke side man obo nung problem nai thani ni bono okhori thani ro ke bobo amte hi sadang ma bai no bike start doi thang pai khana oro side mu kalang goi ke oro police log ani ko khana se saya ke ang bar sawi se o police dui tala kaisa bin bung nai jagya onke tabuk de FIR suinai o sarbo tongong ke bo sa ani engko FIR simi suyei kono borok saya khana pongo taisa application de khagi hi sai ro horo asik ano ani yang rok te khayo ana asik character ru slamui ko khaborok obase borok kono o te oro staff tongnai rogo o je amdi hi sanai ni se bai dong gi borok ni bagi hi borok support khai aro ke support khai o police station ang borok no oi dai ani mane kuma mane abo nana bagi khai basi borok ana se taisa character ru slamui ano oro ni okhori ro horo nono je yak tangnai abole buri jata yak ro tangna bo slasi ani yak phunuk din ni samase ani yak na ye obo nai case ya obo ate kaisa case ni sao abo ki police process de boro ni yak ramin jana police ani yak no amte ki phunuk din ke amte ke bo ana oro mo haike ro mai nayo oro kono police buri bukuri chla ro mang joto tami tai mo kono police buri kore oro o je ano mo hai nei koksi janai bo out dress kono bini ko uniform bukuri name plate bukuri bo t-shirt ko fursmi jumjaksi tai kono kori bini sini mungsi kori bo abse ano amte ni sawong ke और जे तुमने रगो जो तो अखोटी सिमी से हिलायो ते कोन आनी कोक सिखना नाय या बरो मोबाइल खगजामान कयटा रगो खगजा 10 टा 15 20 रगो न एरिया का एरिया तो
tulsipoti school ko. Ini mo? Ani mong binda di rupini. Pamila. Para tolay mo. आज मबाइल खाउगा जाबाय जागाबाय नों तंमान जागाबो साल Chaliya gana ani ke omo hana nongola somgana wo. Acha nang tabo lukurong na jaja nai tongnai rong na tamo ko nya musuk. Ani ko nya musung ani ke jong oh police tam bagi selamat ni public ni bagi selamat kena melang ke buruk ti tong help kaya buruk ti si insel kaya ke jeng sabun orang thangai oi nei set lai jeng sabun no help set lai buruk kan sekir se buina public na se ti insel kaya ke buruk tam ni bagi duty kaya tam no buruk orang tam ni bagi beton na buruk tam no buruk orang jeng public ni bagi nei tam no bunuk từng orang phải có người help chừng bây cái từng tao một phải làm rồi tay sẽ chỉ in sao cái từng orang phải ở bên chỗ của có phải từng cái này mà có được chỗ kia tao có xứng đáng được coi